Ата джуртум, ана тилим. Экиси да бир-бирлери бла къысха байламлыдыла. Иги да дейсе, джуртубузну эм ариу джери Огъары Тебердиге Шам Теберди деб бош айтмагъандыла. Бу элде туууб, бу элде окъуб ёсген джигит уланларыбыз халкъыбызны атын иги бла айтдыргъандыла. Бюгюнлюкде да кърал даражада оноу этгенле кёбдюле. Аллай къызла бла джашлагъа терен билим берген устазла бюгюн школда ана тилни байрамын этедиле. Келген къонакълагъа бурун адетдеча тюбей билгенлерин да кёргюздюле. Мени чексиз къралымда кёб ариу джер барды. Ненча тенгиз, къаллай бир тюз, тамаша шахар да. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эй, токъсугъанлай толайыкъ, толайыкъны къолубузгъа алайыкъ, аузубузгъа салайыкъ, аман хатадан къалайыкъ. Багъалы сабийле, устазла, бюгюн биз сизни школугъузгъа келгенбиз, къууанчыгъызгъа келебиз. Аллаху Тагъала къууанчыгъызны кёб этсин. Хар заманда къууанчха келиб, былай бир-бирибизге тюбеб, сёлешиб, къайдам, ойнаб, кюлюб, джырлаб, къууанч этерча бизге Аллах уллу насыб берсин. Ма былайда устазыгъыз, школугъузну директору, ма былайда «Къарачай» газетден келген Аппаланы Билал, ма телевидениени Къарачай бёлюмюню тамадасы Чотчаланы Ахмат, мен да театрдан келгенме. Сизни Теберди элде кёб иги адамла болгъанла. Ма, сёз ючюн, Текеланы Руслан, Текеланы Ильяс, бизде театрда ишлеген Акъбайланы Азрет, дагъыда кёб адамла, биз таныгъанла, танымагъанла да кёбдюле. Миллетни атын айтдыргъан адамла кёбдюле. Сау болсунла. Ма былайда ёсюб келген сабийле, джашла, къызла, сизни арагъыздан да кёб иги джигит адамла, къайдам, чыгъар деб умут этебиз. Аллах аллай насыб берсин, сизге да къууаныб, сиз да бизден къууаныб, биз да сизден къууаныб джашарча, Аллах кёб ёмюрлени этсин. Сау болугъуз. Джарыкъ байрамны аллы бла сабийле къонакъланы кеслери къоллары бла джарашдыргъан музейге элтиб, миллетибиз бурун заманлада къалай джашагъанларыны юсюнден хапарны айтдыла. Хош келигиз, багъалы къонакъла, Шам Тебердини школ музейине. Ётген окъуу джылда 10-чю классны сохтасы Биджиланы Оксана «Атаул» деген тинтиу иши бла республикада биринчи орунну алгъанды. Аджиланы Изабелла, 9-чу классны сохтасы, тарихге аталгъан илму иши бла республикада экинчи орунну алгъанды. Огъары Теберди эл 1869-чу джыл Байчораланы Ожай хаджи къурагъанды. Бу суратда сиз кёресиз кёчгюнчюлюкню аллы бла ишленнген юйлени, а бу суратлада уа кёчгюнчюлюкден къайтыб келгенден сора ишленнген юйлени. Бу тикген джаулукъ, бу лаудан джаулукъ, бу джибек джаулукъ, бу да чилле джаулукъ. Джарыкъ бетлери болгъан джаулукъланы джаш тиширыула къысхандыла. Къарауз бетлери болгъанны къарт тиширыула къысхандыла. Джаулукъну юсюнде оюларын къызла кеслери салгъандыла. Ма бу чепкенни тарихи бек да уллуду. Биринчи муну халысын къол бла ийириб, артдан да къумачын къол бла сокъгъандыла. Бу чепкен Машанкъулланы Муратны болгъанды. Ма бу сабий чабырчыкъла болгъандыла. Муну бузоуну терисинден, къойну терисинден этгендиле. Быллай териден къызлагъа да этгендиле. Ма бу джаш кёлекди. Джаш кёлекни тюймелерин къызла чиле халы бла кеслери этгендиле. Бурун къызла къуру джаулукъ зат тикмегендиле къоллары бла. Но быллай ариу оюла да салыб, джастыкъла да тикгендиле. Музейде халкъыбызны юй-турмуш кереклерини, часоуланы джюн ишлерини, Ата джуртну сакълагъан джигитлени, джырчыланы, поэтлени суратлары, аны кибик башха затла кёб джерге салыннгандыла. Музейни кесини сабийлеге уллу магъанасы барды. Алагъа мында дерсле да бередиле. Халкъыбызны тарихин билирге себебли болады ол. Школда биринчи класслагъа баргъан сохталаны ана тилни окъургъа, джазаргъа юретген бла къалмай, келген къонакъла бла саламлашыргъа да юретедиле. Хош келигиз, багъалы къонакъла! Сау келигиз, сыйлы къонакъла! Къууанч бла келигиз! Кюнюгюз ашхы болсун! Салам алейкум! Салам! Салам! Биринчи класслада окъуп башлагъан сохталагъа деп школну директору, кёп джылланы ишлеген сынамлы устаз Текеланы Хасанат «Харифле» деген китапны чыгъаргъанды. 6 джыл болады ол китапла Теберди школда сабийле окъуп тургъанлы. Сабийле, талай заманны сиз бу мен джазгъан харифле бла окъуп турасыз сентябрдан бери. Мен сизге сорургъа дейме, сиз не затны джаратасыз бу китапда? Чычханланы тутуучу, чыпчыкъланы къараучу, сют башыны джайып, мяу эте турады. Хар къайдан да ол чыгъады, билчигиз аны. Киштик! Биринчи классны устазы сабийлеге ана тилни билдирир ючюн кёп тюрлю мадарла этеди. Оюнча дерсни алай бардырадыла. Анда джырлайдыла, ойнайдыла, джомакъла да айтадыла. Кюн тюшдю, кюн тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, мени булут тыймаз эди. Булут тюшдю, булут тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, мени джангуруму джер тыймаз эди. Джер тюшдю, джер тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, кырдыгымы къозулу къой ашамаз эди. Къозулу къой тюшдю, къозулу къой тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, мени къозуму къонакъгъа да соймаз эдиле. Къонакъ тюшдю, къонакъ тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, айлыгъымы чычхан кемирмез эди. Чычхан тюшдю, чычхан тюшдю! Ай, мен кючлю болсам, киштик мени ашамаз эди. Киштик тюшдю, киштик тюшдю! Ай, хайда, мен кючлюме, азау тишлиме, къакъ къабыргъа ашауум, адамла бла джашауум, къуш джастыкъда джукълауум. Россия Федерацияны махтаулу артисти Ёртенланы Борис да алагъа таурухдан бёрюню джырчыгъын джырлады. Мен бёрюме, бек эрчиме, тишлерими кёремисиз? Хар ким менден къоркъадыла, тюбегенни мен ашайма. Кёпсюнюп артха турмайма, хапурт деп джутуп барама. Бу хапарымы эшитгендиле, бири къалмай кетгендиле. Къарным ачдан бек урады, джокъмуду манга бир мадар? Кёпсюнюп артха турмайма, хапурт деп джутуп барама. Аллах, сенден бек тилейме, кече-кюнде мен излейме. Къозучукъну джибер манга, ох деп ашарма мен аны. Кёпсюнюп артха турмайма, хапурт деп джутуп барама. Кёпсюнюп артха турмайма, хапурт деп джутуп барама. Хап, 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 хап. Школда ал башланнган биринчиден тёртюнчю класслагъа дери окъугъан сохтала кеслерича «Себил нартла» деген таурухда айтылгъанча ариу кийимлени кийип келгендиле. Джырлайдыла, назмула айтадыла. Устазланы этген ишлери ачыкъ кёрюнеди сохталаны юслеринде. Аны юсюнден айтады ана тилни устазы Байчораланы Ренат. Ал джыллада мындан эсе теренирек эс бёлюне эди, кёбюрек акъыл, ана тилин кёбюрек адам да сюе эди. Бу сагъат кёзюуде бу джангы, бу ёмюрню джашаууна кёре ана тилни башха компьютерла бла, оюн, башха затлагъа эслери сабийлени бек кетип, ана тилин унутуп тебрегенле. Аны эсде тутар ючюннге сабийлеге кёбюсюне оюн халда, чам халда, тюрлю-тюрлю, ма белгили бизни къарачай литературада кёп чыгъармала барла, чыгъып сахнада салырча да, ол джаны бла. Андан тышында, тил унутулса, миллет къорайды деп сёз барды да, ол сёзню магъанасын сабийлеге терен ангылатыргъа кюрешеме. Тилсиз миллет болмагъанын ала ангылайдыла. Ма бюгюннгю ол «Тамаша тала» деген оюнубузну алып къарасагъыз да, аны юсю бла сабийлени затха кёллери ачылып, джарыкъ кёлден затха уллу сейирсинип, тилибизде быллай адетле да, бизни миллетни быллай адетлери да бар кёреме, тилибизде бу сёзле да джюрюй кёреме деб, сагъыш этиб, мындан ары да оюн халда, чам халда, къаллай тюрлю да ол сабийлеге ол сюймеклик сингдирирге деб кюрешеме. Джырда, тепсеуде, оюнда, чамда, таурухда, аланы юсю бла сабийлени сюймекликлерин ана тилге сингдирирге кюрешебиз. Барысындан да сейир школда «Тамаша этелле» деген оюнну кёргюзгенлери болду. Анда сабийле керти ойнайдыла, саугъала да аладыла. Хар ойнагъан сабий къуру къол бла келмей, халкъда джюрюген аш, суу бла неда миллет кийимин келтиреди, джырлайды, тепсейди. Машалла. Быллай саугъадан сора сен сёзню саулай этсенг да, сейирлик джокъ. Сый, намыс деген сёзлени магъаналары теренди. Аны къуру ангы бла ангыларча тюлдю. Ол сёзлени магъаналары джюрекден келеди. Сёз ючюн, намыс деген сёзню алып къарасанг, уллу гитчеге сый берген, къартны кёлюн кёлтюрген, тиширыугъа сый бере билген, бу барысы да намысды. Аламат ашхы. Аллах саулукъ, эсенлик берсин ма бу джашны бу халда ёсдюрген, быллай халда джюрютген, акъыл берген атагъа, анагъа. Мен сизге къуру къол бла келмегенме. Къарачайда бурундан бери джюрютюлген джамчы бла ат джелин сизге саугъагъа келтиргенме. Келген къонакъланы атындан Къарачай-Черкесияны халкъ джазыучусу, драматург Аппаланы Билал этген ишлерине уллу багъа бере сёлешди. Кертиси да, ана тил деген сагъатда арт кёзюуде алимле ачыкълагъандан, ана тил кеси ана тил болуп къалмай, ана тилни юсю бла къайсы миллетни да, къайсы халкъны да халиси, адеби, шарты да танылады деп алай деген бусагъатда. Алайды да, бизни къарачай тилибиз тюрк тилли миллетле бла бирге кёп джерде белгилиди. Сора ма Тюркде чырт да тылмачсыз бир-бирибизни ангылап турдукъ. Ма Борис да барып келгенди ары талай кере. Ары баргъаныбыз да ма алай болады. Ол себепден ана тилни билирге, сюерге кереклиси барыбызгъа да белгилиди. Ол немени, ол оюмну ма бусагъатдагъы сабийлеге, Аллахха шукур, ма бюгюн кёрдюм мен былайда, сизни сабийле анга юренедиле, биледиле. Мындан ары да аладан гитчелеге да юрете барлыкъларына мени ишегим джокъ. Аллах берекет берсин, огъур берсин. Аны бла бирге ма былайда орусча чыкъгъан пьесала бла китапны да библиотекабызгъа берир директорубуз. Мындан Къумдан алып къарачайчалары да бар. Алай болмаса да, мында сайлагъаныбыз, мен иерге болурма къарачайчаны. Орусча салып, башха джерледе кёзюуле болурсуз. Бек сау болугъуз бизни бюгюн былайгъа чакъыргъаныгъыз ючюн. Биз кёрдюк, бек аламат фахмулу сабийлерибиз бардыла. Ма бизни джашау быланы къолундады. Мындан ары ана тилибиз, ма хар джерде джазылып турады, ана тилибиз юсюнден джазылып турады. Ма бу сабийле сиздеча, къалгъан школла сиздеча болсала, Аллахха шукур, къарачай миллет джашап турлукъду, ёмюрлюкге джашап турлукъду. Алай болмаса, къайдам, ана тилин унутсала, къайдам, къалай боллукъду. Кёп тилле къуруп баралла. Биз аладан болмайыкъ. Биз къарачай тилде сёлешген 26 миллет бар. Школда окъугъан сохтала ана тилини кюнюн белгилей, быллай джарыкъ байрамны этген элни джамагъаты къошулса, ол андан да иги болур эди деп кёлюбюзге келеди. Байрамны аягъында Огъары Теберди элни администрациясыны башчысы Долаланы Ибрахим байрамны къурагъан эмда бардыргъан школну директору Текеланы Хасанатха, устаз коллективге да элде джамагъатны атындан махтау грамотала берди. Энди келир бу заманнга быллай ишде алчылагъа уллу саугъала къурарыгъын айтды. Бек уллу мероприятие этилди. Аны магъанасы да уллу болур деп кёлюме келеди. Таманда энди коллектив быллай кюнледе, аталгъан байрамла барла да, 23 февраль, 8 март, аланы барына да хар кюн, хар бир байрамгъа бир мероприятие этилмей къалмайды. Аны себепли бизни да чакъыралла, биз да ачха бла, бочха бла болушалмагъанлыгъыбызгъа келип, сёз бла, кёл бла болушуп турабыз. Ишлерине разыбыз, кюрешелле. Аны юсюне мени тилерим, была бла къалмай, ата-ана да къошулуп кюрешилсе, ол сагъатда иги да, миллет да ангыларыкъ эди. Бюгюнлюкде бир-бир ата-ана алай санайды: орус тилни билсе, джукъ да керек тюлдю деп. Ана тилни билмеген орус тилде да джукъгъа саналлыкъ тюлдю. Аны себепли бек уллу магъаналы зат этилди. Сизге да бек мардасыз сау болугъуз. Ма былай келип, миллетни къалай джашагъанын, къалай ишлегенин кёргюзтюп, миллетни республикабызда кёргюзтгенигизге. Хаманда келесиз, мындан ары да кёбюрек келирча биз сизден аны тилейбиз. Школда хар бир сохтагъа сорсанг да, «Джаным, тиним, ана тилим» деген сёзлени билмеген джокъду. Ала аны алай иги билгенча, сюйген да этедиле. Анга бюгюн биз сизге айтхан, кёргюзген затла шагъатлыкъ этедиле. Ана тил дунияда биринчи орунну алады. Сабийлени джашауунда да, миллетни джашауунда да. Тил унутулса, миллет унутулады. Анам алтын, хар джыл сайын тилни кюню болады, ана тилни кюню. Саулай дунияны башында, саулай немеде, миллетледе барында да этилген байрамды ол. Биз хар джыл сайын бу байрамны этип турабыз. Бизни элибиз эрттеги эски элди. Мында белгили поэтле, илмула чыкъгъандыла, керти алимле. Аланы бары бла да тюбешиуле этип, барын да сюйюп, барына къарап, талпып къарайдыла сабийле. Мен школда 40 джыл болады мен ишлегенли. Аллындан башлагъанымдан миллетими тилин да, культурасын да, намысын да, несин да сабийлеге сингдирирге кюрешип, ала бла ишлеп тургъанма. Китапла тюрлене бармасала, джангы заманнга кёре ауушуна бармасала, джашау аллына баргъанча, сабий тюрленнгенча, алагъа да адам сейирлисинип къарарча керекди. Китабына да, бу бизни немеде, компьютер, къайдам, аллай затла болгъан векде уже сабийле башха тюрлю къарайдыла. Аланы интереслери болурча. Мен айтырым бар эди, ма бу бизни республикада ишлеген устазлагъа, ишлеген, къарачай тилден окъутхан устазлагъа, сабийлеге ана тилни сюйдюрсюнле, ана тилден аман багъа салмасынла. Хар ана тил дерслери байрам болурча алагъа, сабий кирсе ол немеге, кабинетге, ана тил кабинетге кирсе, андан къууанып, айырма багъа алып чыгъарча этерге керекди. Аланы ишлегенлерине кёреди ана тилни сюйгени да, сабийни излегени да. Атала да, анала да ана тилни сюйдюрселе, устазла сюйдюрселе, бизни тилибиз тас да боллукъ тюлдю, миллетлени ичинде ёрге да чыгъарыкъды тилибиз.